Fell-awen sslam, aql-iken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara, kunwi akked twaculin-nwen, widak i d-iṭṭafaren Tafat Usirem, amek akken si yal tama. Ass-agi-na ad swejdeɣ imekli, d acu n cedhaɣ ciṭuḥ n tleqqimt yeḥman, acḥal ṣafi 4 yam deg ussan-agi-na, 4 yam, 5 yam, 5 yam deg ussan-agi ur sewweɣ ara. Donc, menɛa kan yiwwas-nni d ssebt ruḥeɣ Avignon, ruḥeɣ xalti, donc ččiɣ ddewwara. I tikkelt wwiɣ-d seksu ɣer yemma, mais ussan nniḍen, repas froid. Do you know repas froid? Repas froid. Ḥemmleɣ ad dipaniɣ yiwwas, akkagi, à peu près, ma ɛyiɣ neɣ neffeɣ, neɣ akka, neɣ akka, neɣ akka, mais 2, 3 jours, akkagi-na. Ur ḥemmleɣ ara, ḥemmleɣ akkagi ad sewweɣ, ḥemmleɣ rriḥa n lmakla deg uxxam, ḥemmleɣ lmakla deg uxxam. Hata. Donc, ass-agi-na sɛiɣ les topinambours i d-uɣeɣ si, ma k-id-tura uqbel ad nebdu les travaux n tkuzint akken i d-uɣeɣ, d tacebḥant, d tazedgant, d tamezdugant. I d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas i urgaz lɛali i ixedmen la faïence-agi-na dagi akked tkuzint-agi, icebbeḥ-itt, ad t-icebbeḥ Rebbi. Donc, ina amek i d-awen-d-nniɣ, les topinambours, donc, ad tent-id-xedmeɣ daxel uṭajin. Et donc, amek i s-qqaren, baṭaṭa terfis. Ma d s teqbaylit, wellah ma ẓriɣ isem-is. Lmuhim, ad d-rnuɣ tamtunt. Donc, tamtunt ara d-sewweɣ daxel air fryer. Dagi-na sɛiɣ lfarina complète, la farine complète. Donc, widak i d-iseqsayen tikwal ma sewwayeɣ ula d aɣrum n yirden, s lfarina-yagi-na ad tt-id-xedmeɣ. Donc, d tagi-na i sexdameɣ mi ara d-xedmeɣ aɣrum n yirden, neɣ tamtunt n yirden, neɣ même lxubz n yirden. Donc, d tagi-na i sexdameɣ, ay ack-itt. Ini d acu i yelhan deg-s, tesɛa ciṭuḥ n tgercalt. Aɣrum-is n yirden, ay ack-it. Ok, bla leɛḍil, ddut-d yid-i. Di tazwara ad bduɣ deg temtunt-nni neɣ tameḍluḥt-nni akkagina, lweqt ara tali, nekkini ad swejdeɣ aṭajin-nni. Donc dagi xemɣ-as rebɛa n yemrujen, yiwen xemɣ-as tamtunt neɣ ṭruniya, rniɣ-as lemleḥ, dagi amek i tettwalim akkagina, xemɣ-as zzit deg yiwen n umruj, i umruj wis rebɛa, dagi xemɣ-as les graines de nigelle, rniɣ-as daɣen ikid dihna ḥebbet lḥellawa. Syenna, xelḍeɣ-ten akkit ciṭuḥ ciṭuḥ s waman yemmuzeɣlen, donc s waman tièdes. Alammi xelṭen akkit kihna ciṭuḥ, ad as-rnuɣ ciṭuḥ n lxel, ciṭuḥ kan akkagi, mačči xila. Ad t-xedmeɣ, ad t-jemɛeɣ, ad t-jemɛeɣ, ad t-jemɛeɣ, alamma yuɣal normal. Il faut juste savoir belli kid la texture-ines ur d-tetteffeɣ ara am lfarina normal neɣ am awren normal, axaṭer-nni tesɛa lfarina-ines tesɛa tagercalt, donc ur tesɛi ara leɣri akkagina neɣ le gluten, ha-t-a. Donc ad tt-sbezgeɣ kan akk akkagina, ad tt-wenɛeɣ, u ad tt-ɣummeɣ, xemɣ-as cellophane, rniɣ-as aṭercun, ad tt-ǧǧeɣ di rrif. Tura ad nsewjed aṭajin-agina, neɣ lbaṭaṭa-yagina, neɣ les topinambours. Donc, dagina, ad bduɣ ad tent-sseqcareɣ. Ad d-swejdeɣ aman yesɛan lxel. Ad tt-ttarraɣ ɣer daxel akka, wakken ur ttibrikent ara. Sɛant yiwen le goût am lqernun, ay ack-it. Myal tikkelt amek i tent-id-sewjadeɣ. Tzemrem ad tent-txedmem am les potatoes et tout. Vraiment, rien à dire. Atan yesru-yi-d lebṣel. Yefka-yi yiwet tiyita d aṣelbaɛ. Donc, akka i d-twalim akka daxel uṭajin-agina, ara rwiɣ kullec. I d-twalim akka gezmeɣ tibṣelt akka hina d les rondelles. Donc, rniɣ-as snat tɛeqqayin n ṭumaṭic neɣ tamiṭujt, ẓẓgeɣ-tent akkit daxel l'hachoir-ina manuel. Rniɣ-as une bonne quantité n zzit uzemmur, dihna sɛiɣ maɛdnus daɣen akka d-gezmeɣ-as-t. Ma yella d iɛeqqaren, xemɣ-as ciṭ n ufelfel aberkan, xemɣ-as ciṭ n skenǧbir, lkurkuma, lkemmun, akked lkusber, akked ciṭuḥ n zzɛefran, akked lemleḥ, d ifelfel-ina, lpudra, donc wihna d ifelfel n tmurt n Muzeḥlu. Rniɣ-as tamiṭuct tebbaṭ d ifelfel-nni, i wen-d-qqareɣ akkenni, la purée-nni n ifelfel daɣen i d-ttaɣeɣ akkenni ar Iṭurkiyen. Rapiɣ-as akkit ticcert, dagi xemɣ-as kra n tfelflin n zzafut. Dagi sɛiɣ snat tmesḍin n lpuli firmia. Donc, dǧaǧ lbeldi, ya ḥbibi. Après, ad xelḍeɣ kullec daxel-ina, daxel uyaziḍ-ina. Lbaṭaṭa-ina daɣen i k-id-uɣaleɣ-d ar ɣur-s, neɣ les topinambours, uɣaleɣ-d ɣur-sen, gezmeɣ-ten. Akk kan akka hna, myal tabaṭaṭa gezmeɣ-tt f snat. Dagina sɛiɣ les boulettes le poulet, xedmeɣ-tent nature. Donc, deg wacḥal tayagina i tent-xedmeɣ, neɣ sanjant i ddmeɣ ad tent-ssewweɣ. Donc, sɛant kan ciṭuḥ n lemleḥ sdaxel, ciṭuḥ kan vraiment. Donc, xelṭeɣ kullec daxel akk lxaluṭa-yina. I qeɛdeɣ-ten akk, amek i d-twalim akka, amek i ten-drisiɣ. Rniɣ-asen kra iɛeqqayen uzemmur, sɛiɣ-ten kan akka de côté, neɣ sanjant ad ten-sxedmeɣ. Sɛiɣ daɣen akka d le bol-ina n tjilbant, xedmeɣ-as di tlemmast, rniɣ-as yiwet n lqareṣ confit, yiwet n citron confit, rniɣ cwiṭ n lmeɛdnus-nni n usawen i d-yugaren akkenni. Ad as-rnuɣ tura, amek i s-qqaren akka, tagi, tabṣelt-agi ǧǧiɣ-tt-id exprès, ad s-tt-xedmeɣ i usawen d ldikur. Ma d aman, xedmeɣ-as-ten kan akka di rrif. Donc, twalam-d lɛefsa-yina, senhazeɣ-tt, senhazeɣ-ten i wakken akka kullec ad ixleḍ daxel uṭajin-ina. D acu awen-d-iniɣ? Yiwet n rriḥa tessehbal, tessehbal, tessehbal. Mazal ur yewwi ara mmi d asneɛneɛ. Ta serseɣ ɣef lgaz, ḥekmeɣ-as mliḥ i lgaz, rniɣ-as tabufraḥt-ina. Même si aṭajin-agi-na yesɛa tihna yekkulin akka fell-as tbufraḥt-ina, mais je préfère ad as-rnuɣ tihna. Akka i wakken ur yi-d-ireqq ara, ad yegg s leɛqel-is. Taggara-as ciṭuḥ le papier cuisson, ɣummeɣ-t sufella, akka i wakken ad yejmeɛ ciṭuḥ la vapeur, surtout ayaziḍ-ina, xaṭer yeɛteq ciṭuḥ. Donc, ǧǧiɣ-t ad yegg alammi ha-t-ah yers akk i tebyan dayen. Uɣaleɣ-d ar weɣrum-nni n temtunt neɣ tameḍluḥt-nni, ufiɣ-tt-id tuli. I tura ad tt-jemɛeɣ akk, ad s-ɛawdeɣ ajmaɛ. Dehneɣ ifassen-iw ciṭuḥ n zzit uzemmur, xaṭer ma akken teẓram, awren-agi neɣ lfarina-agi tesɛa ciṭuḥ n tgercalt-nni. Donc, tettemluzzaq akk, ur tesɛi ara akk rruḥ. Après, bḍiɣ-tt ɣef rebɛa iḥercan. Tura ad tt-jemɛeɣ akkit, wa ad tt-mesleɣ sufell n uceṭṭiḍ. Aceṭṭiḍ-nni zuzreɣ akk ciṭuḥ n yewren. Kidem akka i tt-id-twalam akkagi, vraiment ur ttɛerrikeɣ, ur ttḥerriṣeɣ ni walu akk, ur ttḥerriṣeɣ ara akk s weɛrek, zeɛma ad wteɣ akk tazmert-iw, seḥluliɣ-tt, ǧǧiɣ-tt s tuli. Uɣaleɣ-d ɣur-s, jemɛeɣ-tt-id kan akka, ciṭuḥ deg ujmaɛ, qerṣeɣ-tt-id, i xedmeɣ-tt-id d tiqrasin kan akka gina, timecṭuḥin. Akka i wakken-nni, amek i d awen-d-nniɣ, ad tt-id-ssewweɣ deg air fryer, akka i wakken-nni yelha, ça change f lgaz, ça change f lkuca, ça change, yerna ad d-ffɣent acek-itent. Ad teẓrem résultat final. Amenet Farruǧa. Donc, i d-twalam akka ttemsaleɣ-tent sufella n ṭṭabla, aceṭṭiḍ-ina d aceṭṭiḍ spécial n tkuzint, spécial akkit lecɣal-agi-na. Donc, spécial i xeddmeɣ akka aceṭṭiḍ-nni akkit, myal aceṭṭiḍ yesɛa amkan-is, yesɛa, ha-t-ah, mačči d taɣlaft n tsumta, mačči, d aceṭṭiḍ spécial, tuɣ tefka-yi-t-id yemma, tuɣ-it-id normalement deg wayen i xeddmen akka ṭwabel, c'est une chaîne akkagi. Nekkini xedmeɣ-tt akkagina i lecɣal-agi akkit, iɛerriken-agi akk ma ten-ttɣummuɣ. I daɣen nekkini leḥwayeǧ-agi-na tkuzint, akk iṭercun n tkuzint, ur ten-ssirideɣ ara daxel machine à laver d iqaciren, neɣ ssirideɣ-ten daxel lavabo n tkuzint weḥd-sen, d izedganen, d imezduganen. Donc, amek i d-twalam akka, mesleɣ-tent, wenɛeɣ-tent, ɣummeɣ-tent s iceṭṭiḍen izedganen, wa tent-ǧǧeɣ ad d-alint. Iɛedda lweqt, tura ad ẓreɣ ma yewwa uṭajin-nni. Donc, amek i d-twalam akkagina, lgaz ḥekmeɣ-as mliḥ, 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 am akken ad ixsi akken lgaz, akken i d as-ḥekmeɣ. Donc, ssiɣ f lmus, muqleɣ kan akk i tikkagina, ayaziḍ-nni i yettɛeṭṭilen i tiggwin, dayen yewwa, amek i d awen-d-nniɣ, poulet fermier, yettɛeṭṭil i usewwi. Donc, yewwa, kullec yewwa, sexsiɣ-as lgaz, ǧǧiɣ-t. Deg walaɣ-d ar weɣrum-nni n temtunt daɣen i k-id-mi iɛedda ciṭuḥ lweqt daɣen i k-id, ulint, acu wen-d-iniɣ. Ad d-ssewweɣ snat di air fryer-agi, wa ad d-rnuɣ snat ɣef lgaz neɣ ɣef bufraḥ normal akkagi, i wakken ad yegg kullec rapide, u yerna wen-d-iniɣ ɛyiɣ. Dagi attan di 3 uca n tmeddit. Donc, d ayen kan, yelluẓ wemdan, ad tettejjeq l'estomac-nneɣ. Donc, ha-t-a, snat ssewweɣ-tent-id akka, snat ssewweɣ-tent-id akka. I testiɣ-d daɣen i k-id l'air fryer-agi, mais d acu ara wen-d-iniɣ, vu que d aɣrum neɣ d awren neɣ d la farine complète, mačči kif kif, tettaẓay par rapport ar lfarina normal, donc, yeffeɣ-d résultat-ines am akken i ssewweɣ-tent daxel n lkuca. Ma tent-id-kkseɣ akken kan akka qqurent, mi ciṭuḥ kan akka gina ttilqiqent. Ma d tigad agina n sufella n bufraḥ normal, ha-t-a ḥekmeɣ-as, ssewweɣ-tent-id s leɛqel kan, s leɛqel. Acu wen-d-iniɣ, ffɣent-d ay acek-itent. i le goût mačči kif kif. Iwi, tigad yeggan f ufraḥ sɛant le goût-nsent weḥd-sent, tigad yeggan deg air fryer le goût-nsent weḥd-sent. Dagi donc ddmeɣ-d ciṭṭaḥ kan akkagi n zzit uzemmur, xemmeɣ-t ɣef tṭercunt-ina, dehneɣ-tent-id kan akk akka s iwsawen, mais uqbel zwiɣ-asent akk awren-nni i yeṭṭfen akken akk fell-asent. Donc dagi win yesɛan awren n yirden yelha s txemmant, temslem s uwren n yirden, mi temslem akken, nekkin ur sɛiɣ ara. Donc xemmeɣ-as awren normal. Ur tent-ɛrikeɣ ur walu, xemmeɣ-tent-id kan normal kan, ha-t-ah mode express. Acu wen-d-iniɣ, le goût-nsent ay acek-itent, yerna d asneɛneɛ, surtout s uṭajin-ina, et surtout mi sɛant daxel-ina ḥebbet leḥlawa akk d ssanuǧ, vraiment yettekk-as-d yiwen le goût d asneɛneɛ, mon ami. Tura lukan d lfarina-nni tacebḥant i d ilnin-a ad bḍun akken ilaq. Mais d lfarina complète, c'est autre chose. Dagi, bien sûr, ččiɣ ciṭuḥ. Obligé, sinon ça va pas. Aql-aɣ am igerdan imeqqranen dagi, ṭṭabla, tameṭṭut-nneɣ aɣ-iwwa. Tameṭṭut-nneɣ. Tameṭṭut-nneɣ. Tameṭṭut-iw, cukkeɣ tṣebber aferruǧ. Cbeḥ ṭṭabla-agi. Neɛsa am akken i lexla i nella. Ḥasan iṭercunen, taferciṭ, a sidi. Akka yeddim. Ad ak-d-ɛemreɣ neɣ ad d-tɛemreḍ? Ɛemmer-id, ɛemmer-id. Bismillah. Kečč ur tetteḍ ara la cuisse. Ur kmi. Yiwet kan i yellan. Aywa. Tettent yergazen. Snat i yellan, acu teqqar? Xaṭi yiwet. Tettent yergazen tmesḍin. Berka? Dayen. Fkiɣ-d la cuisse-nni. Ṣaḥit. Ṣaḥit a tameṭṭut lɛali. Tifelfilin akk ddant-iyi-d nekkini. Tah, yugad smesxeɣ la faïence-nni, rǧa ad tt-id-wexxreɣ akka. La faïence-nni ixdem-itt akk urgaz-agi lɛali. Ilaq ad txellṣeḍ ddub-nni-inem. Ddubi. Atan, qqim ad teččeḍ ɣef iman-ik, win ddubi. Ddubi. Ẓer ma ddant-ak-d baṭaṭatin-agi aṭas. Ddubi. Ddubi. Atan, d acu xellṣeɣ? Awa, kečč ur ddant baṭaṭatin, err-itt-id ar dagi, err-itt-id. Ma tura walaɣ. Err-itt-id ar dagi, ana ḥemmleɣ-tt, meckitt. Ad teččeḍ azgen n tebṣelt-agi. Donc tagi d tabṣelt-nni. Amek i tegwa? Hak, hak, argaz lɛali. Ur qad kkseɣ ṭabli-inu, chaque fois qqarent-iyi-d tigi d-yettferriǧen tividyutin-iw, qqarent-ak a Ferruǧa kkes aṭabli. Meɛna sanfeɣ kan dagi ɣef ubruɛ-iw, ulac tsemsa. Oh. Enfin, iɛawed le plan, kif s-qqar akken? Le fond vert. Bismillah. Comme akken teẓram irden, semsaktu lfarina n yirden, lfarina normal, tacebḥant, mačči kif kif. Tagi d taṣay ciṭuḥ. Mais le goût yecki. Bismillah. Amek argaz lɛali? Acu d-tiniḍ deg ccɣel-agi? Ḥemmleɣ akka ad ikaramilizi akkagi lebṣel. Très bon. Xaṭer teddunt-ak-d les graines-nni deg-s. Asmi tḥebbet leḥlawa. Xaṭi, fiḥel zzit. Donc, tagi, amek i d awen-d-nniɣ widak i tt-ittafen, ur ẓrin amek ad tt-id-seggen, neɣ il y a plein de recettes, ad tzemrem ad txedmem s-, ma txedmem s la sauce blanche, s lḥemmeẓ d uyaziḍ, ad tt-id-tseggmem lmerqa tjilbant. Lmerqa tjilbant d lqern, parce que tesɛa le goût n lqernun. Tzemrem ad tt-id-txedmem, isem-is akken tura d le velouté. Tzemrem ad tt-id-txedmem, isem-is akken tura, ad tseggem, ad tesqecrem, ad tseggem deg waman, après ad tesserrem, exemple, wigad yesɛan air fryer, tgezmem akk ad teffɣem potatoes. Ba, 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 ba. Wigad yesɛan air fryer. Zeɛma temmut tettṣellun bi. Ɛeddi kan. Ur tfetti ur walu. Ih, ziɣ aseggas iɛeddan akka lweqt-a. Nella di New York. Tura aql-i sseggaɣ iṭajinen. Ayaziḍ-nni yeggwa. Nruḥ ɣer Thaïlande. Xaṭi. Xaṭi. Amek argaz lɛali, acḥal i tnuṭiḍ? Nuṭiɣ-k ɣef la faïence. Kemm testeqsaḍ lɣaci-agi nuṭin ɣef la faïence, kemm i tɣaḍeḍ. Mais nekk nuṭiɣ-k uqbel ad k-nuṭin. Acu d-tenniḍ yeɛni kid f lbaṭaṭa-agi? S la nuṭin neɣ s bla nuṭuṭ, la nuṭ, la faïence, d ayen texdem, tekfa. Nekk yeɛǧeb-iyi-d, vraiment xedmeɣ ccɣel. L'essentiel nekk yeɛǧeb-iyi d acu xeddmeɣ nekk. Voilà. Ɛemri, ḥemmleɣ ta, la faïence-agi teɛǧeb-iyi-d, amek i tt-xedmeɣ, amek i tt-poziɣ. Vraiment xedmeɣ. Deuxième position, yeɛǧeb-iyi-d. Ṣaḥit. Troisième position, ki yeɛǧeb-iyi-d. Ur yi-d-seggaɣ akka. Ttṛajuɣ ara i tnuṭiḍ. Yak. L'essentiel tečča l'estomac-inek, lɛebd, llan widak mazal meskit, ur trufiḍ ara. De poulailler. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Rebbi. Kullec d abnin. Zeɛma ad sxedmeɣ akk tikka seg din, akka s ifassen-iw ɛefceɣ takkit. C'est ça le secret. Tid ifassen. Newweḍ-d ar taggara n tvidyut-nneɣ n wass-agi-nneɣ. Tanemmirt aṭas, aṭas wid i k-id-iqqamen si tazwara alammi d taggara n tvidyut-nneɣ, s tezmert imekli-nwen, s tezmert imensi-nwen. D acu wen-d-iniɣ, tanemmirt-nwen akk widak i d-iǧǧen akumantiren imelḥanen, ibaḥanen, widak ay partajin, widak ay xemmen j'aime, widak ara yabunin, a wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, a wen-fkeɣ ttiɛad i tvidyut nniḍen, i tikkelt nniḍen. Qqim di lehna lxir, ay at lxir, ur tettut ara abonné.